Insung Maicham, September tarik 12. A thupi: Chapa taimang tekhin thu. Changtel: Luka bung 15, chang 18 leh 19. Kipan ing ka tin, ka pa kiang in, He pa, van ah mi chung leh nangma mitmu in thil ka hi hial tai; la chapa tâk le ka hi ta puai. La kiang ah suak sumlawte lak ah pakhat gual hin ei siam mai ta'n, va ti'ng ka, a tia. Judate dan ah chun, pa'n chapa pani a nei leh a upa zawk chun a pa go mun thum ah khen a mun ni a chang a, a naupang zawk chun mun thum ah khen ah mun khat chang in a, ti ahi. Deuteronomy bung 21, chang 17na in mu thei in a. Chapa taimang hin mani masial tak in a gochan ding chu a pa kiang ah a don a, nopchen bawl in a gosum zosia chu a va mangchai ta. A sum nei lai ah a lawi leh pai pha tak gual ah a la ngaite khan a tâksap nung ah chun a he zui kit ta puau hi. A pa in a pawtsan nung ah khan kial a tung a, a sum nei zosia a mat zaw tâk ziakin a poimaw chawkna ding nasan le a nei talo ahi. Tichun, musitnate tuak in, nêk ding le nei talo in tasam tak in a um ta ahi. Zia gual ah haksatna guam ah a tan zing lai chun, kisik ah sim in, a pa kiang ah a kile kit ta ahi. A pa chun a chapa a gochan ding zosia la zo veksa hung kile kit chu lopi tak ah a la lamtua in, mithi hung tho kit gual mai in a lopna dingin luaithena a siam piak hial ahi. Zia gual chu ahi zing lai in, a chapa upa zawk chu a lungdam kei pua. Paukam khau tak tak in a pa chu a suasal ta mai ahi. Chapa taimang hin Pathian ah kipat ah taimang sek mihingte dinmun niam dan leh simna poimaw dan a etsak ahi. Chapa upa zawk hin midang in dinmun pha a nei ziak ah, it thîk ah phunnawi sek leh Pathian za tak takna neilote dinmun a tâklang a, pa hepina hin Pathian hepina thuk tak a tâklang kit ahi. Pathian kiang ah kipat ah la vâk mang kha i hiu chun, hun pha i nei pet ua hin ama kiang lam ah kile kit hitiu.